Hom seukheun lé ureuëng nyan trok keunan singoh saban mandum. Teungku ngon kon teungku saban paléh singoh. Nyan bék beungéh até keu meunan. Neujaweueb, "Meunyoe saban, kali nyoe tapiléh teungku mantong sigoe." Ya, bék nak peubeungéh-beungéh droeneuh. Na muphom? Ya, nyan teungku ngon teungku saban paléh singoh teuka trok keunan. Neujaweueb, "Meunyoe saban, tapiléh teungku mantong kali nyoe sigoe." Nyang meunan mantong. Bék lé nak panyang. Lagée atra neupeugah lé gurée geutanyoe bunoe, jangan mengupat, jangan menghina, jangan mencaci, jangan peukheun adu domba, jangan memfitnah. Peubloe barang droe mantong, bék peugah-peugah barang gob hana gét. Itanyong lé ureuëng peue meukat teungku, boh puték. Gét boh puték droe? Gét. Jih sipulan jih peue meukat? Boh puték cit. Gét. Gét cit. Peue kubloe bak droen, peue kubloe idéh. Neubloe bak lôn kali nyoe sigoe. Nah, pakon ngon ci eu na beda sigoe. Ya, tu kan? Ya. Bék na peugah peue bloe idéh nyang boh puték, ék meusang. Ya, nyang madu nyoe keu nyoe, bék na peugah-peugah na. Ya, inoe bloe sigoe. Ngat taci eu kiban. Ya, jadi bék tapeubrok-brok gob. Ya, pokok jih, neukira ju nyang meudesya droeneuh gara-gara lôn, bék peubuet. Meunan cit bék desya lôn gara-gara droen. Ilôn meunan neupeugah lé ayah uroe nyan. Uroe nyoe atra neupeugah lé ayah uroe nyan, bak lôn alal basirah. Titanyong lé ureuëng bak uroe nyan, "Pakon ayah neucalon bupati?" Neujaweueb lé ayah, "Kucalon bupati ngat jeuet lôn peugah nyoe bak droeneuh." Uroe nyoe atra nyan lôn rasa ilôn, seandai jih na kampanye terbuka, tapeugah kampanye terbuka, mandum tareumpok bi pencerahan nyoe. Nyan uroe nyoe lôn mengerti jawaban ayah nyan alal basirah. Ya. Jadi, itreun bak lôn, uroe nyoe kadang itreun bak Teungku Isan, teungoh itreun bak droen, até dudoe singoh menyeluruh. Meunyoe lagée nyan geumeupulitik ureuëng Aceh, 80% ureuëng Aceh beutôi geumeupulitik, akan lahé gubernur nyang peumimpin atau peumimpin nyang gubernur. Muphom, ah? Ya, nyang keu meunan.